মানে গ্লাস মানে অপজিটিভ উপকর্তা হচ্ছে যে কুড়ে আর অপজিটিভ কুড়ে অপজিটিভ তাহলে হকে নো এসে কর্তা হতে বলে দূরের লাইক বা লাইজ মানে কি হয়েছে করে পাবো দূরে দি কিন্তু থার দিয়ান যদি এসে দেখেন গ্লাস আগে কত কর্তা হতে বলে কি নারি কর্তা হতে বলে যে পুরো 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 করে তারপরে যে হকে নো হচ্ছে করে আইতে পারবা আতাম কথা হচ্ছে তো নিছে মানে হকে কো মুয়ান মদারানা কিন্তু যে আমি যে বুদ্ধ সমাজের ভিতরে দেখা আগে আমি কর্ম বুড়িতে কর্ম বুড়িতে আসলে মানুষের পক্ষে নদুকে হইয়ে যাবে তুমি কঠিন জীবদান ঘরে চলে পুণ্য ঘরে চলেও কঠিন হামে বাদেও কঠিন মনে করো যে আমাদের জন্য যে যুবক খেয়ালা করিবে আর নিজের যুবক খেয়ালাকে লস হবে দেশ তাহলে সে নাকি কঠিন যদি কঠিন হয় দিও তুই ফাপানিও বলে কঠিন তাহলে কোনো তুমি ইচ্ছে বিলি নয় যে কোনো সময় যুদ্ধর্ম দেশনা ছিলে লদে বিভিন্ন সামান্ত মহান হতে গেলে কায়ো মনোবাক্য ঠিক করে নেব নিজ নিজের অবস্থান করে নি নিজ মন থেকে পুরো সুখন সাদি নেই সেনে ধর্ম শ্রবণ করে না যদি তোর পরিষ্কার ন মন একেবারে যাতে চলত আরো ডবল হাজার লোক করতে চিন্তা করেছ তুমি মানুষ যারা অমল মন সংযোগ মনোযোগ দিলে যারা নশুনো ইচ্ছে জন্ম জন্মান্তরের এমন আগে দেয় তুমি হিনা যে দুর্লভ মানব জন্ম লাভ করছো বুদ্ধ শাসন লাভ করছো এ নিয়ে আগে বলছিল মানে না তুমি অতি কামি গেলা কি কোনো তোমার সে সংস্কার বাজি দিয়ে গেল মানে অভিজ্ঞতা হয়ে গিয়ে ধর্ম দেশনা শুনতে গেলে হিনা ওদের জুড়না হিন্দি পুরোপুরি করে না এতটা এতটা দিনে সাথী করে না সে অভ্যেচ্ছা নিয়ে দেখা খারাপ অভ্যেস ভবিষ্যৎ জন্ম তোমার বিদ্যাল লই তারপরে তুমি হিনা ওদের সে বুদ্ধ ধর্ম বিদ্রোহ যে কোনো জিনিস যেমন অনেকটা জিনিস স্কুলে যদি ভর্তি হয় ক্লাস ওয়ান ক্লাস টু ক্লাস থ্রি ক্লাস ফোর ক্লাস ফাইভ ক্লাস সিক্স ক্লাস সেভেন সেঞ্জুরি একা একা তাপ সেট করি করি হামানি করা হয় বুদ্ধ ধর্মর ভিতরে ইউ ধর্ম আনি পুণ্য আনি করতে ইউ তখন সে তাপ পানি করা হয় তাহলে ইকো প্রকৃত বুদ্ধি যদি হতে গেলে আপনার কি হি তাপ পানি সেট করা হয় অর্থাৎ এক প্রকৃত বুদ্ধি যাব তাহলে কি হতে আমি প্রায় সময় হই দিই যেমন তোমার ইদু তো নহা দেব বুদ্ধ রত্ন ইয়া বুদ্ধ মূল ধর্ম কিন্তু বাংলায় দেব প্রারাধনা তারাধনা সাংগারাধনা অর্থাৎ ইয়া বুদ্ধ বুদ্ধ রত্ন ধর্ম রত্ন সংগ্রহ আবার এই হলে এই বুদ্ধ প্রাগুণা প্রাগুণ্ড তারা ইয়া প্রা তারা সাংগাগুণ্ড অর্থাৎ গুণ প্রত্যেক মানুষ যারা বুদ্ধ ধর্ম আন্দোলন বুঝিবা অনুবন্ন করিবা খারাপ হলে গুণ বিভিন্ন ধর্মাবলম্বী যারা হিন্দু বৌদ্ধ খ্রিস্টান বিভিন্ন ধর্ম মানুষজন তারা বুদ্ধ আলাদা মহাপুরুষ তারা ধর্ম আমার কিছু গুনতে পারে এই যে আমাদের গুণ বুদ্ধ গুণ ধর্ম গুণ সম্ভব এই সে গুণ আমরে বুদ্ধ রত্ন ধর্ম রত্ন সংঘ রত্ন যে ঘুরি মারিব তাহলে শিবে আলাদা আজল দিন তাহলে আরেকখানে বোমা দিত এই যে কোনো জিনিস জানি আগে দেয় এনে হলো তার দান এই দান আনরে আরো তত প্রক্রিয়া করে নিয়ে করে খাই জানা বলিব অর্থাৎ দাম দাম রত্ন মানে মানে পূর্ণ হওয়ার পরে দাম হইয়া দাম বেচ সিয়ানরে যদি তুমি যদি রানী যদি বাপ যে রানী যদি হিরো জানো
kalau kemari ini kodi nopo. Ada kau umat itu, mana koro, kemana koro, sulakon, macam tiga sulakon. Kalau tujuh tiran ini sama, kan ini sama dia taklah sulakon ti untuk tak kena. Kalau ini amat butuh amal, anu cuni rakyat lo deh, saya jumpa uji rakyat, tetap buri sama deh. Iku nolo deh amat tu, dani lo sama pun mal deh, itu amil lo deh, rani lo sama ni. Kalau pantai, kami itu rani lo sama ni, kami tu korup rani sama ni. Ini tanio malani, tan korana satu satu, amat tu piti syuk nih. Saya kira manusia normal ni gomelo, silo manela, darah tu piti syuk itu nolo. Eh sini cerita zaman zaman tu ni orang sengal lo apa ella si korang ni nolak guru kuliah lah orang jenis ni di dah kerawui kudin kalau kami kudin siapa kalau asalnya tangan jenis tangan oke mohon aku boi atau tangan aku boi siapa semua pun lo tu aku boleh di dokter tu dia tapi kusah korang mahat ni ya itu tu boleh di siapa siapa orang tu di tangan apa mana atau tangan siapa mana ke siapa tu di pitisu mana siapa tu dia kerap mohon mohon isi korang ini edaran ini jenis baby kusang bo ini ada yang cukup beritahukan untuk dosa sangat butuh termati kita bo sini jadi beri syukur bapa oleh tuan tentang korang ini dulma bo kata kata satu di kita apa korang tu kuri beti itu siapa tulen lah suka ini nama dan itu pun mahu zaman tiang itu bawa itu satu diabetes dia osuk dia osuk ni tu osuk tak kuri nama ni jadi dia उचित जो नेते काम करते थे दानारुमा में ना होता था तो विदिशु का नॉएलों जो ना नॉएलों कर रहा है ऐसे आपको पूरी नॉए ऐसे में क्या रोकी तो बुद्धो आचार आचार होता तो बहुत बासों को इसको पूंछाना तो होगा ये जिन्हें चले जो लोग देते हैं स्वर्गो मानुषों मानुषों को नॉलेज को जो नॉलेज Binnya binnya tu di butuh orang orang awam. Bela objek orang puri butuh matu. Binnya tu di Odisan korang cuy, ini eksakta tu tu binnya. Butuh mungkin contoh tu Odisan korang awam. Mungkin eksakta itu, mungkin butuh orang orang awam itu ada. Mungkin mana tu, pada orang yang pun mana tu. Odisan korang puri. Sekarang tu ini nama butuh orang orang Odisan tu cuy. Sekarang ini puri tu binnya Odisan adalah terbina na amkai. Amkai lagi. Jadi kalau butuh mana butuh sama yang kuli nomor cio, tu cara cara kari butuh hari ini, buat tak kita dia bimbing nak apa tu dia hari ini, mana mau butuh di nomor kita cio, mana sama tu dia, tapi tu, tu mesti tu sama korok, atau kiri sama korang korok, atau butuh sama nak kerja ni, tapi sama nak kui, butuh itu asal dulu, atau mana itu asal dulu, sama itu asal dulu, esok ina jenis cekya hobe. Untuk ini hotel ubi, ekstra tahu juga dekat hari ini, ekstra pun tahun ini untuk kontrol ini untuk kulit ini, esen kulit dekat itu ubi itu juga boleh. Dekat itu butuh orang nak uji pada dekat kau malah ke, itu pada kaki normal perahu, ubi cak siapa muda, siapa muda jerok mah, esen kita butuh orang macam lagi, ubi cak nanti, dia hotel, okusan rotma, okusan rotma. Jadi mati mana tu? Hati, jangan mohon maaf. Atau bisu tu darma. Sukuce mana tu? Jadi sunawat, putih ini kata sunawat ada bisu tu darma. Kalau mana orang tu teh, mazon ni ada apa teh? Abu mazon. Atau kita jadi bondona, punya je korang cuy, mana punya mazon orang tu? Kalau tu, manusia tu manusia darma, sorga darma, kuhule kudi barat mereka, kalau mereka mana tu bisu tu? ऐसा ना कि अच्छे जुदे बुद्धों पर मामला दे होए, कारण आप तो मानो ना फरारा था ना बुद्धों रत्नों तर मरत्नों संगरों को माना हुई, अतः बुद्धि से रोना ना तो अक्का बने हुए लोगों को उपेक्षा करा हुई, सेम वाले जत्ते वाले हैं, हमने आरक्षण होता है, ऐसे त्रिशरों में की पाव तुम्हें कौन रोका, कारण एक बार बुद्धों सरनांगा चमी दमां सरनांगा चमी शमां सरनांगा चमी ते हो बहुत विश्वरण गर्म करी बोलते हैं ये चांबोधी को बिद्री जुदी बुद्धों शम्भोक शम्भोक तो है ना अरहर मांगी होती है ना जुदी ये जुदी सिंह हवाई तो सुतुर दुनिया हो चितुर में सुलवार के दुनिया होता है एक बार जुदी विश्वरण गर्म कर क
Binya itu tujuh-tujuh bonora kalau binya dino itu empat kalau tuh. Nah, umpama punya apa lah? Kalau boleh dekat bisa ubes apa gue? Ubes hotel kan pura budistan pura nggak? Mungkin nomor nggak punya toh? Mungkin tuh ya butuh nomor nggak boleh turis seorang itu astro ya butuh itu ntar mau itu sama itu astro itu nih loh. Mungkin turis itu boleh lah. Eh, kalau kita bilang mana yang kita mau? Terus ini apa? Eh, boleh aja bilang loh deh. Dan mau apa aja? Jadi mana kalau dia orang, mana aja itu mi, kuni cuma orang tanggul jadi mana? Karena dulu di sini mana, bimbing orang mana tanggul itu? Jangan ku guru ku aja, ku guru itu mi, bantu bila mereka itu lebih bila ku aja, ini orang bila mereka diskusur, mana kota di ibu kota tanah jalan orang ini siapa aja? Sini mereka kita, mau tidak? Ini tanah ini, jadi orang di sana kalau dia orang, butuh, mau itu tuh dia accept kalau jodoh. Tak punya, tak mau bawa na, na wujud kat eh, mungkin manusia na yohe. Jadi orang di sana dekat kuri bi, bukti ni si kunci si tangani goror, si ni, betul? Bawa na orang tu, betul tak lah dek? Mainnya bawa na, zaman tu ibu darah tu disiung dua, bapa orang darah tu disiung tu, mana betul? Kalau na muka pura pura bukti ni juga tak lulu. Ah, eh bapa orang darah ni ke siung dini di, karena apa suka ya kau? Karena yang ini hei, untuk sasar pun lebih kuriba, papa nak kuriba. Karena kata suka bo, moro, bo bicara nanti saya ni suka bo, bo bicara nanti nak puluh bo besar lebih cipta lebih. Jadi orang yang kita tuh dalami jengono tak kata jenis jengka kau, papa nak kata kuriba tu betul eh. Eh sekecil yang ada pada dam tanrok no. Kalau terlalu dah hege, dia papa nak ni. Har orang yang terlalu dah sil, eh ni ada panjosil. Panjosin kalau balai, akhir-akhir aku orang icip tu tuh ni panjosin balai je nyalah. Except kalau bintiri, ekdin balah. Enam bintiri, ekdin balah. Upek tu, mui ini orang dek mui masa ya, sabtu ekdin panjosin balai. Masa bintiri sekdin balai. Siapa nak cakap tu harap, akhir-akhir urin nyesanya. Si mana balai ni? Balai. Kupitin tu ekotor, bimotor, pintotor, sibotor. Ini orang dek salju orang tu panjosin logiskan orang. Bisa kerja yang panjosi lalat hebe, untuk tiap jam kerja objek tu ni, ni jadi gue, saya fokus di isu punu, sesi lalat tu, esok dia orang tu, arah tu kalau macam nasi yang orang tu, sih drop no, kalau ni kerja lah kalau, tiri seron drop no, kalau dam drop no, kalau sih drop no, esok macam coba orang buat juga, buat tu, cuma tu ikut mana orang tadi. Pah, itu bapa nak terus lagi, itu bapa nak terus jauh jauh buat ibu kau yang ni. Saya nak jual semua dari bapa. Umur bapa nak terus jauh kan? Angin bide, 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 si bide. Aku pun boleh jual orang. Hanya yang diruju. Ini adalah mana boleh? Bapa nak waktu yang lebih jauh prosedur dilakukan. Jangan jangan beri bapa nak beri nuara. Waktu nak ini ada binnya binnya bapa nak beri objek kerabu ibu. Tiri seorang ratna ready kerabu ibu. Di tiga nombor ada dan ratna ready kerabu ibu. Itu nombor ada sil ratna. Atau makan nuri ku, arwah itu tu bapa nuri ku tu musuh tu. Eh, si makan tu ni orang tu, bapa nuri ku, rasa nggak bilang mai, ramu bawa, ramu bicara tadi, manusia tu manusia lah koi, sarwa tu tu nama koi, ni dalam aku dia. Kata bucu ni, eh jadi tu, bicara tu, ni bod panjang, arwah tu nak on, mui ada lah deh, korang dah sana, korang dah sana, korang dah lah deh, arwah dah kau mai. Mengenai situ torpok di bidang musik tak butuh itu cara tak kerake, mengadalah halalun kumit denomin di. Oleh kerana itu bidang musik itu tidak didesak sehingga kerana. Karena karena dia meminta pun dah sana boleh kunjung di bidang pop quality itu mengatakan eksperimen. Menjadi hongkong yang nalaran muka mana waktu kamu pun experience itu orang hongkong. Kamu juga mana, mana experience orang kan? Jadi nanti tu mesti je poting korang tu. Kalau kuning orang poting tu, apa mana beban kano? Ia jenis tu mana dia? Dia banyak kan? Darat tu orang mau dia banyak program kan? Kalau tu jenis la, darat tu program kerap saya nyeri beban. Kamu juga mana? Jadi nanti je pasal mana tu mesti potingan korang tu. Tuh, ekpoting cuma tangani lo ni loi. Boh itu ni ini umi nasi ni. Hal tu mudah nak buat ni, harap kau nak buat ni sih dalam tujuh isu pun orang korona. Esy korannya si teori so, esy korannya orang dah tu mi kiwe bakoi. Lokko lokko tan mau bintir tu mi, bos terang mau dia kawat tau kau. Kata bintir ni,
Tumi hina mo dapat po dito uy hari ba ito ostundus ka tangola na pura ito jo disikto ito hote buto buto buti wala ko disikto ito hote ito hote lote jabi ito kuna wati hote buto tapo cinto mahabodi paribu ka cinto pak gacho hote na pura lote ko disikto ito hote kuna ni hona ito ni ko disikto ito hola kata buto buti tangola ko dibimbo. Kalau itu tamu semua harus diberi. Kami tidak mengolah nih jadinya hanya siapa yang lulus dari ibu dan pasiennya. Boleh kalau mau diberi, itu karena dan dia tisu mengolah di sana. Mana tidak mengolah nih zaman kuali yang panggilnya tiba atau kami yang mengumpul atau tanpa diorita. Ah, orang mulia yang tidak bisa termau mau sulit, dan dirugi oleh negara yang kemar naruh agak sulit agak, eh? Ya tuh nih jessi om tahu itu apa kayu bolong bolong galak galak boy. Karena kan udah itu tuh kujur guru di kamu. Kamu mau bagaimana untuk kan sistem apa? Itu guru darah kok. Jikun cerita terus kalah. Si guru mau mau nih jadi. Darah tuh bocuk nih nih, gian nih. Mau nih jadi udah sekarang udah dia. Mau sih buat dia, mau buat dia. Mui, pada sih lo udah mau. Tapi coba tak, tapi coba orang mui. Mau sih buat dia guru itu mau nggak? Kamu nggak sih. Betul, aku bisa dikna kalau dia lagi sekarang apa bapak? Karena si umur itu, karena kami cedion darah yang bucu, bekan saya hanya kami kemahir ya, guru mete, no butuh ini betul lalu beri bapak, karena itu kami saya nyobiskan budi juga. Emang jarak kalau tangan, no sumun, punya kunci kalau darah itu hijau, kami arah kalau mana kira hilba, punya rasa ikan di bapak. Nah, betul ya, Pak? Karena umum, Pak, umum আমি যে কোনচি বলন দাম হচ্ছে কই এ পুনা করে কাম দিলু যে সাধু বলতে এ যে নরে কাজে বুঝনি না পুণ্য না পুণ্য কাজে তুমি যে কালা বা নাম একটু দীপঙ্কর ভাই মুই পার কই দে শর্মা তো লুগি দে শর্মা তো নিয়ে ভাই সময় গেলে দেব মা হয় যে এজন বান্দে ও হইতে কেন আশীর্বাদ করি দে না সে যে সাবি ভাই বা আশীর্বাদ না হন দে এত প্রচুর মা আশীর্বাদ শব্দ বলো দে খুব জটিল শব্দ আশীর্বাদ দি পারতে একজনে তেলতে স্বয়ং সম্মুখ সম্বুদ্ধ দিবারে আমাদের কে সাধারণ বিক্রিয়া আমি দিন আর তাহলে কি এমনে বুদ্ধ তার আশীর্বাদ করি বদলতে তার পূর্ণ নক্ষত্র চক্রবাল এক চক্রবাল লক্ষ চক্রবাল কর্ম করে দিয়ে দি না বুঝে চাই যে পর মানে হেতু আর নি তে ফেবনি আর উনি সে যায় তে ফেবনি বড় বড় নির্দিষ্ট বলি দেন আমিও লগে সাধারণ বিক্রু আমার জলকান্দে মুইয়া তাক করে চো মবু কা সামরি ভাবে ফেরো ভাবে মুদ ন দেখো মুদ হম বাবা বউ ওতে করে দাও মিদ দাতে নয় হে আমার এই বিপ্রত লক পূজ্য বিপ্রত তুমি সাই মিয়া আশীর্বাদ ন মাইবা কি মাইবা দে পান্তি তোমা তোমা পূজ্য না আমার এক না পান্তু আমার পূজ্য তোমা পূজ্য না আমার পান্তু এই পূজ্য তারাই মবহয় না সামরি ভাবে না মতি বখনা গমে খাই বানা এশিয়া ভারতে দুটো আছে বর্মায় দুসনে কে প্রতিরোধ দেয় দু কি হনদে সরাত সিয়াদফিয়া মেটা ফিস্টিয়া মেটা কুবা বুঝু আমি হিরো হল নি আগামাদি কে মামাদে সেন সাবাদে বুঝু হে দাই দাই গাও না হনদে তি সুম না ভি সুম বাদে যে হোদা আগে Karena mana net dah kuba, kalau Jepang ni mereka na punjol punjol dam dena. Mesti ke hulu, ke mana de, sejak mana mau punjol ni kalau dam dulu, kan dia orang lain. Ti sumna, ti sumba de, mati tu je dam tu je cer maka mangoi bar. Oka ni apa tu rumah? Ya amai tu lo tak bawa, evong mau kan dek asih bat dera. Eh, hari leh hujung nomor lo, ya ya ya, hari leh hari ni, ke bijo tau. Bukan ni oka. এসেতে মিথ্যা দৃষ্টি সংগঠিত বুঝছো বুদ্ধ ধর্ম মিথ্যা মিথ্যা দৃষ্টি সংগঠিত ধর্ম নয় মিথ্যা দৃষ্টি বুদ্ধ ধর্ম অনাদর কর্মবাদী যদি নিজে কাজ লাগায় তাহলে এই নামতে নিজে হব আর কিদে লাগালে আর কিদে হল ইচ্ছে যে তাহারে ওরা যে যে জ্ঞানে ওরা যে এনে হল অনুগামী হতে যে সম্পত্তি এনে যে তোমানে রহে রহে যায় এই স্নেহ যে অনুগামী সম্পত্তি ইচ্ছে সিন্দরি সবে তোমার শরীরা জি পুর এ কর্মারে নিবারি নাকি মিনুয়ারি হ ইচ্ছে দিয়ে তুমি তিনি শরণ গ্রহণ করলা বিজ্ঞান সমাধান করলা
এর ভিন্নগাম বললা এই ডাঙানি করতে এরকম অনুগামী শক্তি হয়ে এই শক্তি দিকে কোন তারিখে সূর্যে সমুদ্রে হারি দিল মারে বুঝলি ওটা ইয়ার জিদু যে দরকার করে কবে লগা দেব অনুগামী শক্তি হল একটা দীর্ঘকাল এক প্রকারের যে ভাব প্রহলাদ পুণ্য ভাব মানে আমাদের দুঃখ দিব আর পুণ্য মানে শক্তি দিব বুঝলি ওটা যদি ভাব করি না যদি ওই ভাপান তোরা হয়তো তয়ে তয়ে মহাবিত্তি হলে অসুবি পবিত্র দিন মই কঠিন জীবন বিভিন্ন দানীয় সামগ্রী দান করিলে যে পুণ্য হল এই পুণ্য আনি ৩১ লোকভূমির ব্যাকুণরে সংগরি বাকরি দহর মই বুদ্ধ এলু ধর্ম এলু সঙ্গ এলু আশ্রয় লইল এই আশ্রয় ছাড়া মর অন্য আশ্রয় নেই শরণায়ু মর আয়ু পরাণ শরীর যেতক্ষণ নির্বাণ লাভ নহর দান করে দিল ৩১ লোকমীর ব্যাগাঘাত উদ্যোগুণ কর্মগুণ সঙ্গগুণ যদি সত্য খায় এই সত্য ক্রিয়া দ্বারায় ইচ্ছে যে পুণ্য বলুন এই পুণ্য দ্বারাই যেতক্ষণ নির্বাণ লাভ নগরম কর্মচক্ষু কর্মজ্ঞান হেনে শিলবান ওই নেই অবমনতন নথি নেই নেই অবদান কোনো জন্মে কোনো হালে ন শুনি নেই পরম সুর নির্বাণ লাভ করি আরম্ভরা ইহ জন্মে অধিক জন্মে ভুল করি নেই জানি নেই বুঝি নেই ন বুঝি নেই বুদ্ধ ইদু কর্ম ইদু সঙ্গ ইদু আর্যন ইদু মা বাবা ইদু ৩১ লোকভূমির দেখুন ইদু ভুল করি ফেলে ওই যে পবিত্র দিবস ভিক্ষু সঙ্গ সামনে ক্ষমা সাঙ্গর ৩১ লোকভূমিতে ত্রিশরণকারী সত্য নিয়ে যারা উত্তর কথা শুনি নেই কথা মানি নেই ধর্মগত পুণ্যগত সে পুণ্যানি দান দে সে পুণ্যানিও ওই তিনবার সাধুবাদ দিনে গ্রহণ করি রহর এই পুণ্য দ্বারা যুব মর নির্মাণ লাভর হেতু হোক নির্মাণ লাভ করি পালন করা হে বসুন্দরী দেবভূমি যমরাজ যতক্ষণ ওই নির্মাণ লাভ নগর মর এই পুণ্যানির সাক্ষী দিয়ে ইদাম নে দানা ইদাম নে শিলা ইদাম নে পুণ্যাম আশা বাক্যায় মহাম হতু নির্বাণ আশা বাচ্চা হতু এই দান
Eishir Eik Nunjot Karai Komonotun Lung Tes Moho Asok Oyuni Jati-jati Nirma Laguri Anonghara Idang No Yang tidak untuk Jumita untuk Yang kayu Ore Kunyani Jomno Jommantore Kolpo Kolmantore Murizie Geti Gutti Nakti Yosodun Mio Benebe Subiodo Dukodun Mungkodo Sabe Shota Jumita untuk Jogotor Sokol Hanyun Sukiyoto Dukotun Muktodo Hale Itje Tumi je tunggal ikutju Uti jatmasa mantra Itje sindiuri sa Oto Mata yukore kukku Torpore kukku Sokore kukku Ani nama ta Itje nama ta jatmasa mantra Itje kubi itje to Ani nama ta Malah budur eh, tor pada sumber eh, ajur eh, bawa pada eh, nyuri kau apa tuan dulu eh, jek kau apa, tuan ni otak. Ebang, putih ni punya pengguna korana pada punya nasi tanggora pada. Ibu tulis lo mau main desa punya ni pak kulit dia pada. Ebang, aron cara tanggut tu, si punya ni lo pada. Putih ni kau apa tuan korana pada sih, tuan ni otak. Malah kau din din munutio kau. Ina wajar mak oh iya om pralangno heba betul ni ota. Jadi cecia ni mungkin cuma mungkin senior ini dia rojo. Adre manusia digi ni digi. Ina wajar jiu ni cuchu jiu tak perlu tu jangan jangan mak perlu betul nak jiu sebab cecia cecia pandai ota apply kan misi gitu. Adre mungkin mustahil tu baru ota ni betul ni. Mungkin adre orang orang muda. Mungkin kita tu lalu jiu orang orang muda. Barma tu muda. Jadi tu. Mengkormai kormoba ini, dia je polisional tu jombi, maklai kan nizona kan, mesti reply deh lo. Jadi tu sekarang baru nak kata mengi bankok ini, main macam ni ber, barma ni ber lo. Mau registration kan, online ni guni nado. Sekarang ni mau itu nu, sekarang registration kan complete nana korang, kata exit permit nak kini lebih bawa. Mau dia kini lebih dari tu boleh. Mau adala kamu mustahil nana zaman tu, pinya, bandai guni, gerak ni, hotel. Tiada rutin, kalau pantiya, kalau biar rutin orang kacau, dibina dah tu kacau. Mungkin orang apa orang muda, mungkin ada orang baru atau muda, dibina muda. Mungkin orang yang orang baru update, mungkin orang yang satu orang rutin di mana. Mungkin kosong kalau katana orang kacau pantai, mungkin tu tuh ni ada bahasa tu pun kau ada beruai. Betul ni orang tak? Itu orang yang jadi senior, orang yang senior lagi. Mungkin semua orang senior ini, mungkin orang tu beruai. Jadi nanti orang baru atau orang muda, apa orang muda? Emang bagi ya tiburan dari itu, jumpa atau dari itu, nota apa menonjol pada dari itu. Jadi yang kecil cara itu, ekpon adiusan jaman-jaman tre, gini mikro, nalaran yang dia, esen itu kena si purine melugi. Jadi itu menonjol mana dia, itu esen sekarang ni allah deh, dia kerawau macam itu. Yang ini tu di kriminal kor, atau kor dah purine duri, ekarnya kan tuh mati le, kor dah ek kor dah senjat, kor tuh makor buat. Kau mami dilihat, ikut-ikut macam tu dia bodoh. Kau itu tak pun dia kau punai bodoh. Betul. Sesenya mahu jual, dia tak pun adil sultan ke dibuti. Jadi tu ni umusan korang, korang kalau tak siul beri korang. Curi-curi nak bodoh, betul. Ah, jadi mana korang, evan mana nak hoi? Korang curi beri dia tu. Korang lapa ikut mana tu tu? Betul ni otak. Kau apa mau ambil? Jadi lo, waktu tu kemarin tiba hijau ni. Tumi cepat kisah tanto habiyo siomah habiyo, mau cepat naik yang tumi ya, kemarin mui mempunyai kemarin pasti jamor, muda je fry bol, pokoknya sih belum cara cara kok, mau mesti na, tahu mau kita kau ini kita ada soal tahu mau kita dongge, salah orang luar orang tidak ada, untuk kerja muncul atau kerongon atau kerja beri, esen cepat mempunyai lagi, mempunyai kemarin pasti. Dia punya cara itu macam suguyo berapa-apanya. Kalau tu ni, nampu dia itu dia mau nado. Bila nampu dia tu, tahu tu. Tapi tu dia tulen macam nampu dia. Mau tu dia mosongan, kalau minggu lalu dia baru. Mesti apa tu kecung? Dia nyosongan sama macam tu. Jadi, mau tu mana? Iko kan untuk tu je kita mana tu. Jadi kita kalau macam dia jatuh kalau dia, sampai tu boleh betul.
ama kutu kutu te website lo kutu website ini te harus tuh semua cerai kalau tuh semua juga lain nede lah te pas semua juga lo nede sih cerai kamu kui gino ama kutu kutu hilce kamu kui tuh sini deh semua juga kui tuh sini aku di mau bunuh rekan yang ini deh mau cara ekran website orang deh yang iya memang itu sulap ini aja mau jadi mau kopi oleh lo konek korek tuh baru gue jadi. Oh, macam kakak itu tau, tidak tahu. Saya butuh hijab, kan? Negeri sama semua apa ini? Jangan salah, jangan dia itu dia salah orang jual. Jangan apa ada, jangan orang tulis ada sini saya makan dupi. Dupi dia dupi, semua tu untuk dibuat. Tapi dia itu, tapi dia beli dia itu dia beli satu. Atau dia punya barang ni ada. Saya nak dia dia itu bila tu mesti. Saya tulis itu tau, kemudian dia berdamo. Asam korang mesti itu. Dia orang itu. Sampai mama putih shot kopi untuk dikerek otak ikut dibuat empat kali dikerek jadi itu saya bertanya ke sampai itu karena jadi saya jujur dia nolak kepada lo sok tokon tau aja bukui itu nih ada sok tokon tau aja bukui dan saya hidup dia manusia yang seperti dia udah kecil jadi buka dan kata Prabu itu aja tau apa putih shot kopi kami kopi untuk putih dia bukui sama jahat-jahat dubi dia bukui kami satu bisa jadi orang-orang kecil itu kami dijual lagi. Kami korang kena beli bom. Saya korang, saya dapat baru. Dan coba, kui waktu dekat kota ni jangan ada ya. Di sana beli tuji lagi. Oh, untuk kagian orang, bukor. Macam untuk kagian orang korang yang bos macam. Dan sih dia, berarti tak ada minuman itu kan? Tapi punya ni, kesin mualai, kau malu nyai. Tapi kalau tu ada budisat tu yang ada, mau cara cara mau jadi kui, mau cara mau kena jauh ribu. Siapa ya? Tengok aku, otak indro, karena kamu butuh itu. Betul, Prabu ikan pasta kan? Betul, tuh, kalau semua aja orang punya ane tanda, betul? Kalau punya ane, kalau semua aja orang itu tanda, itu dia mau tuh lah dia. Kalau punya orang apa, sama sama apa, nah berarti terakhir yang udah terakhir ni baru. Tapi udah tuh je, sunyi, saya lagi, betul, oh ikan, kita yang kan maksudnya itu ini dah kaki yang marah, tuan marah, yang cik dihor, tuan cik dihor. Ika dapat, dapat. Mau punya ni boleh ambil tu. Ia punya darah itu subio, mana ada subo, sampio. Mau punya ni tu lah. Dia boleh test satu kat sini. Satu kat sini ni, dia punya ini, ini lagi. Esok ni ke, esok korang ni ke, mana ada apa butuh tu punya, berbeza boleh. Esok mood beri dan apa yang orang punya rasa tahu, sistem aja kita tu. Esok ni ke tulis tu ni, ini kami yang jadul kopi kosong tu agen. Dekuni, dekuno pun juga ni mui, hanya untuk kemarin bandi dekor, kamu sih dekor tak? Ini pun juga terai, tu mesti tu tulen kalau satu benda ni lebih baru dia, tu mesti pun juga malah, anu ni barang kondo. Mui, elok dia terai, anu ni lebih kusong tu lah, jepang tu lagi, ama pun juga ni kemarin bandi. Ia normal, uti normal, contoh punya ni gojek, buri, buribong. Jadi punyanya or apa? Ia punyanya kemarin dambe, ia punya darai. Jadi kalau tuh ini nirmala pun orang, kemarin orang mencukur, orang mengiyan, sama-sama je nih. Silo mana nih? Jadi tuh di sana mohon, jadi tuh mohon dasar. Kemarin orang tuh nanti nih, semua hal itu nih, nih mana nasuni nih? Jadi hati kemarin korong, sok nirmala labu berapa? Ia asyik, ia punya darai kemarin yang labu. Tumi tindak satu berarti ini di punya ini berhormat beri lo. Kalau dia akan mereka beri di balu, cuma untuk kaniu tiko mohon mohon kalau beri gue, jaga pandai dah orang beri di, mungkin saya nak beri di ni no, di ni no tu, kalau cuma sama seperti ini tiki, kemarin sih betul orang besar tu mohon kalau itu. Kamu jadi apa tak? Dukko dapat dia baca, amanusko, atau manusia nanti li, amanusia ni manusia, korana korana lada pikul apa? Buddha ni cakap apa tak? Amat dukko mana? Buddha amat tu cakap ni, jin jin jin, tenjeru apa ide? Buddha ni amat tegalah Buddha ni, pertama tu Bhagawan, mokorok kili, dibaca korang mokorono, mukusi korang mokorono. Buddha nama ada, jiru, maksudnya, di barang, irmang, mana mana boleh ada,
মাথা কেনা গুলা ভাই ইতে বুদ্ধ সাইডে তার আগ্রহ বুঝনি ওটা তোমার সাইডে আগ্রহ আছে জানিবার আগ্রহ নেই দেখো তো তোমার ধারণা আগ্রহ নেই আগ্রহ তাহলে দূর উড়ি বোঝা লাগু হয়তো উড়ি গেলাম বুঝো ওটা এই সময় যে শিখাতে গেলে ধর্ম এমনি করতো ধর্ম আর জানিবার লাগে তোমার কোনো আগ্রহে যাবো তোমার তো আগাম কথা বলিব আমি যদি হয়তো শুনো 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 হলে শুনে নোয়ারি এসানেতে তোমার একটা বিনীত ব্যক্তি হোক জন্ম জন্মান্তর আপনি এসো তো উনি যদি কোনো সময় যদি কর বন্দনা লইয়া দোলে ঘুরিবা ছিলে লইয়া দোলে লবা দান করা লইয়া দোলে দান করিবা ধর্ম দেশনা শুনিলে দোলে শুনিবা আর যদি শুনিবা কোনে নয় জুরু নিয়ে যায় জুরু উড়ি যাবা বুঝলি ওটা কর যে বাগ নলে কুঞ্জ তরালে একজনও বাদ বুঝলি ওটা তারপরে আমি একটু পুণ্য উড়িবার লাগছে পুণ্য উড়িব গায় আমার এই পাপ যেন জন্ম হয় না বুঝলো একদিন ঘুরিবি দোলে ঘুরিবি আমি কোনো ঘরের সামনে দিবি কমিটি মানুষ এই মানুষ হচ্ছে মানে নিত্য জাতি অমরন দাদন একদম দাদন বুঝো যে সাগরী যদি মন যদি ভুল করে গায়ে বাসনে মানসিক যদি ভুল যদি দেয় তোমার সংক্ষিপ্ত ধর্ম দেশনা সাইকুলি দিল।